Gelar sipuji lebe Tuhan, ibabai kekelengenta, anakta Esri. Persilaken kami, nakku, bujur. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas penemanindu kegeluhen kami, i bas kami mentasi berngi si gelap arah tunduh kami. Malem kel ate kami, Tuhan, banci denga ka kami medak i bas jam erpagi-pagi wari enda. Enda tuhu-tuhu kal kerina perban perkeleng ate Tuhan nandangi kami. Bapa si ni Surga, sope ibenaken kami kerina dahin-dahin kami si enggo ipercayakenndu man kami, ate kami lebe muji gelarNdu, bage pe ndengkehken kataNdu, bage pe nehken pingko-pingko kami man Tuhan. Maka pasu-pasuNdu kerina kami si ertugas i bas jam erpagi-pagi wari enda. E me diaken kami si mbabai kami i bas pertoton sapaat. Bage pe diaken emeritus kami, Kakak Mamak Jesaya si mbabai kami i bas kata Tuhan. Pasu-pasu kerina persikapen si ibahan, Bapa. Bage pe pasu-pasuNdu pertua kami si la erlatih-latih guna ngelitken juma enda, pertua kami Abang Bapak Paskal Brahmana. Kam si masu-masu kerina pencarinna. Kam si masu-masu usahana bage pe jabu ras anak-anak. Malem kal atena Tuhan i bas pemasu-masuNdu bage pe kekelengen kami Esri. Enda pe kerina sura-sura anak kami enda, Kam si masu-masu, si sentudu ras peraten Tuhan. Bage pe senina turang kami si atena bergabung ku perjumpan kami arah link Zoom enda, pasu-pasuNdu Tuhan. Gelahna banci kami nterem pulung arah Zoom enda, guna megiken kata Tuhan bage pe muji gelar Tuhan. Enda pingko-pingko kami Tuhan, endesken kami perjumpan kami bas doa pagi kami enda, ku bas tanNdu saja. I bas Yesus reh kami ertoto. Amin. Guna kita bengket ku kata Dibata, sipuji ka lebe Tuhan, babai kekelengenta Esri. O Kesah Si Badia, pegeramin atendu, bas pusuh kami kerina, si enggo dat penilondu. Talangi pinggel kami, terangi pusuh kami, petetap ukur kami, ngaloken penilondu. Surundu kami kerina, kesah ku tampuk doni, katandu si meherga, gelah Kam ermulia. Persilaken kami man kam kakak Mangak Jesaya kerna kata Dibata bujur. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Meriah ukur kami, banci kami jumpa, Bapa, i bas doa pagi, i bas wari Rabu enda, Bapa. Tuhan Dibata, amin pe kami jumpa arah link Zoom enda, tapi meriah kal ukur kami, banci kami rende muji gelarNdu, banci ka kami ertoto ras-ras, janah banci ka idengkehken kami kataNdu. O Bapa, anakNdu si mabai firman bas jam erpagi-pagi enda, enda pe Kam si ngajari, gelah kataNdu e banci ipakeken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Alemi kami bas salah lepak kami, Tuhan, gelah la lit penghalang berkat si reh bas Kam nari. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto nembah man baNdu. Amin. Senina-senina ras turang, kata Dibata si seh man banta i bas erpagi-pagi enda e me kap Roma 8 ayat 35. Roma 8 ayat 35. Jenda iogeken kami, iogeken kami alu bahasa Indonesia. Roma 8 ayat 35. Siapakah yang akan memisahkan kita dari kasih Kristus? Penindasan atau kesesakan atau penganiayaan atau kelaparan atau ketelanjangan atau bahaya atau pedang? Ya. Roma 8 ayat 35. Sentabi, aku nggantiken pertuanta Bapa Mika, janah enda pe nderbi nai mulih pekan keluarga, maka enggo isuruh koordinatorta aku nggantikensa. Jadi enda kubacaken i bas buku harian renungan Manna Sorgawi. Roma 8 ayat 35 enggo ndai si oge, temana sendah e maka ketika iman kita ditantang. Ketika iman kita ditantang. Sebagian besar kita tidak asing dengan lagu yang berjudul Mengikut Yesus Keputusanku. Enda enggo biasa sibegiken. Ya. Lagu pujian ini liriknya sangat sederhana, tetapi kisah di balik lagu ini tidaklah sederhana. Ada bukti keteguhan hati dalam mengikut Yesus, bahkan nyawa taruhannya. Kisahnya begini. Seorang pria dengan istri dan kedua anaknya dari suku Assam di timur laut India menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Pertobatan mereka di bawah pelayanan seorang penginjil dari Wales yang melakukan perjalanan misi ke kampungnya. Dengan semangat yang membara, pria ini membagikan pengalaman imannya kepada teman-teman sesukunya, dan banyak dari mereka yang akhirnya menerima Yesus. Mengetahui hal ini, kepala suku menjadi geram dan memerintahkan untuk mencari siapa yang menyebarkan tentang Yesus. Singkat cerita, pria ini beserta istri dan kedua anaknya ditangkap dan diarak ke alun-alun desa untuk diadili. Kepala suku menantang pria itu menyangkal Yesus atau keluarganya akan dibunuh. Semua menunggu keputusan pria tersebut. Akankah dia menyangkal Yesus? Ternyata bukan kalimat penyangkalan yang keluar dari mulutnya, melainkan sebuah pernyataan bahwa dia tidak akan berbalik dari mengikut Yesus. Mengikut Yesus keputusanku, ku tak ingkar. Seketika itu juga, kedua anaknya dibunuh. Kepala suku kembali menekan sang pria untuk menyangkal imannya atau istrinya akan dibunuh. Sang pria sadar istri yang dikasihinya pun akan menyusul kedua anaknya. Maka keluarlah kalimat yang nantinya menjadi bait kedua lagu ini. Tetap kuikut walau sendiri, ku tak ingkar. Sang istri pun dibunuh. Sekarang pria itu tidak mempunyai siapa-siapa lagi. Dan ketika kepala suku kembali menyuruh pria ini untuk menyangkal Yesus, ia pun hanya bisa berkata, "Salib di depan, dunia di belakang, ku tak ingkar." Dan pria ini pun dibunuh. Tetapi siapa yang menyangka, justru melalui peristiwa ini, akhirnya hati kepala suku tergugah dan berkeputusan menerima Yesus sebagai Tuhan. Ketika iman pria itu ditantang, dia mampu mempertahankannya. Bagaimana dengan kita? Ketika iman kita ditantang oleh situasi dan kondisi yang terasa menyesakkan dada, ketika iman kita ditantang oleh sakit penyakit yang tidak kunjung sembuh, ketika iman kita ditantang oleh suatu kebutuhan yang seakan menunjukkan bahwa Tuhan itu tidak ada, bahkan jikalah Dia ada, maka Dia tidak akan peduli. Akankah kita sanggup berkata, "Ku tak ingkar"? Paulus menantang jemaat di Roma, "Siapakah yang akan memisahkan kita dari kasih Kristus? Penindasan atau kesesakan atau penganiayaan atau kelaparan atau ketelanjangan atau bahaya atau pedang. Jangan biarkan kesulitan dan penderitaan sementara yang kita alami di dunia ini memisahkan kita dari kasih Kristus. Miliki iman yang teguh, yang tidak tergoyahkan oleh apa pun juga. Iman yang teguh, yang sanggup berkata, "Ku tak ingkar, ku tak ingkar." Ya, jadi bagem kata Dibata, senina ras turang, i bas jam erpagi-pagi enda enggo iogoiken kami bahwa lagu enda enggo sieteh kerina bahwa keputusanku enda satu pilihan man banta. Adina tantangan-tantangan si nihadapi kita wari lepas wari, tentu kita la lepas dari perbeben-perbeben. Apakah tantangan itu membuat kita menjadi ragu akan pertolongan Tuhan? Menjadi ragu kenapa Tuhan ada tidak menolong saya? Menjadi ragu bahwa bage kal aku rajinna, tapi uga maka bage lalap la idengkehken Tuhan pertotonku. Ya, Tuhan tetap mendengar doanta. Tetap begiken pertotonta. Tapi lit waktu Tuhan. Waktu kesembuhan, malem kam nina Tuhan, lit enda waktuna. Ya, enda bagenda nina Tuhan, situasi ekonomi, situasi kerinana si reh man banta, enda sihadapi. Labo sitadingken, labo kita stres, labo kita ngukurisa alu kai, alu lanai si inget man, alu lanai si inget melayani. Tapi labo pernah itadingken Tuhan kita. Tuhan tidak pernah jalan di depan, Tuhan tidak pernah jalan di belakang, tapi Tuhan mendampingi kita. Jadi la pernah kita itadingkenNa. Hanya i bas situasi si nihadapi kita mon-mon kurang tersiakap, ya, kurang tersiakap. E maka mon-mon deba dah kam, gundari i bas paksa senang ku ikut kun Tuhan, tapi i bas paksa susah, e lanai si inget Tuhan. Ya, tapi i bas paksa, sorry, i bas paksa susah si inget Tuhan, i bas paksa senang lanai si inget Tuhan. Ya, lanai si inget bahwa Ia pencipta kita. E maka man banta kerina, amin pe doanta lenga ijawab oleh Tuhan, amin pe ntah penakit keluarganta lenga malem, amin pe situasi ekonomi, perbinagan, kai kerina la bagi ukurta, tapi waktu Tuhan tidak pernah terlambat. Ya, Dia tidak pernah terlambat, tapi Dia tepat waktu untuk nampati kita. E maka sikataken, ula kita ingkar i bas keputusen si enggo sibuat. Ula kita ingkar, tapi mari tetap sipegang. Tan Dibata tetap memegang kita, tetap sipegang firman Tuhan. Enda me kata man banta i bas jam erpagi-pagi enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, bujur kataken kami man bandu, i bas katandu, i bas erpagi-pagi enda si enggo iogeken kami, i bas Roma 8 ayat 35, bahwa kami mengambil satu keputusan. Apa pun yang terjadi di dalam kehidupan kami, Bapa, Engkau menginginkan kami agar kami tetap setia kepada Tuhan. Tuhan Dibata si masu-masu katandu enda, gelah banci pakeken kami, i bas kami ndalani wari-wari kami si dem perbeben enda. Endesken kami man bandu pertoton kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto nembah man bandu. Amin. Bujur ninta man kakak Mamak Jesaya si enggo mereken kata Dibata maka mengiring Yesus itu keputusenta kerina selaku kita anak-anak Tuhan si enggo ipilihNa. Lit denga man tambahan kerna doa syafaat? Sada nari ka, Kakak Pertua. Ya. Kerna nande Karina, enda lebih telepon ini ka aku. Totoken ia terus ia gelahna Sabtu kari banci aku operasi, nina. Enda lebih enggo mejile gulana, tensina tinggi. Enda enggo mulai ka agak normal duana, semoga ia la mbiar tetep ia seh Sabtu banci tindakan operasi ilaksanaken. Ya, bujur enggo begiken ru diaken Mak Desla. Oke, enggo, enggo. Oke. Gundari sope kita bengket ku pertoton sapaat, rende ka kita sipuji Tuhan, ibabai kekelengenta Esri, bujur. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. Mengikut Yesus keputusanku. Mengikut Yesus keputusanku. Mengikut Yesus keputusanku. Ku tak ingkar, ku tak ingkar. Walau sendiri, ku ikut Yesus. Walau sendiri, ku ikut Yesus. Walau sendiri, ku ikut Yesus. Ku tak ingkar, ku tak ingkar. Selamanya ku tak ingkar. Ya, ipersilaken kami man kam diaken. Bujur. Senina-senina ras turang, mari sipebulat ukurta, ersada kita i bas pertotonta, sipindo gegeh man Tuhan, ertoto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu Bapa, i bas jam erpagi-pagi wari enda. I ja enggo ka banci puji-puji kami Kam Tuhan, arah ende-enden pujin kami. Terlebih Tuhan, enggo ka idengkehken kami katandu arah kemahenNdu. Enggo ipersingetindu kami tetap, uga kami harus mengikut Kam setiap saat. Melala kal perbeben, pergumulen si ndadepi kami. Erbage-bage Tuhan, si enda kerina Tuhan sada keputusen kami. Sebab i bas Kam kap lit serpang pulah, pegegehi kami kerina Bapa. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, pepanken katandu enda i bas pusuh peraten kami, gelah arah katandu enda pe Tuhan megegeh kami, gelah i bas kami mentasi wari-wari kami tetap kami mengandalkan Tuhan. Jenari ertoto kami Tuhan, i bas kerina si ertugas, i bas mbuat bagin, i bas doa pagi kami. Emkapken pertua kami, pertua Bapak Paskal Brahmana, anak kekelengen kami Esri, pertua kami, pertua Nande Yosa Guru Singa. Terlebih kemahenNdu si ngenaken katandu, emkapken diaken emeritus kami, diaken kakak Mamak Jesaya. Bapa, pasu-pasu kerina si bertugas, terkhusus si ngenahken katandu enda Bapa, Kam tetap si masu-masu keluarga kemahenNdu diaken kami kakak Mamak Jesaya. Gelahna i bas keluargana pe Tuhan tetap termulia Kam, i bas kerina dampar kegeluhenna ipasu-pasu Tuhan, tetap semangat ia i bas melayani Tuhan. Jenari ertoto kami Tuhan, kerna kerina perpulungenNdu, ngawan GBKP Tambun Tuhan, enda pe Tuhan erbage-bage kerina percoban pergumulen, pinakit si nihadapi kami kerinana, tetap kami erpengendes man bandu. Maka Kam si masu-masu jabu lepas jabu kami, kesehatan si sempurna jadi sikerajangen kami, Bapa. Paguh kerina kiniteken kami nandangi Kam. Malem kel ate kami, Tuhan. Adi pasu-pasundu kerina usaha ras pendahin kami, gelah alu bage ncukupi kerina keperlun kegeluhen kami, janah pe ngasup kami usur ndalanken pelayanan kami, terlebih-lebih ersembah man Tuhan. Anak-anak kami pe kerinana Tuhan, malem kal ate kami Bapa, adi anak-anak kami kerina erkemalangen man Tuhan, pasu-pasu kerina Tuhan si kitik denga i bas pertumbuhen perkembangenna, pasu-pasu i bas pendidikenna Tuhan, pasu-pasu i bas ia ndarami dahin si langa erdahin Bapa, pasu-pasu ia i bas enggo seh waktuna ia ndatken teman geluhna, tuduhken ia ras si atena ngena Bapa, bage pe ras si ngena ate Tuhan, gelah malem atena ndalani kegeluhenna, terlebih kami orang tua pe malem meriah ukur kami, adi anak-anak kami kerina Tuhan, jadi anak-anak teladan, jadi anak-anak saksi ni Kristus. Endesken kami kerina Tuhan, keberadaan kegeluhen kami perpulungen GBKP Tambun. Terkhusus pe Tuhan kemahenNdu, pertua diaken emeritus, pandita, nora-naras, kerina Tuhan pasu-pasuNdu pelayanan kami, bage pe pengurus kategorial, pengurus PJJ, kerina Tuhan ipasu-pasuNdu Bapa kami kerina, gelah tugas pelayanan si enggo ampekenNdu man kami, ngasup kami usur ndahikenca, alu bage ermulia terpuji Kam. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto khusus kami berngi enda, ipersada kami Tuhan pertoton kami, kerna melala kal penakit sangana i bas kekelengen kami GBKP Runggun Tambun enda, terkhusus kami ertoto i bas jam erpagi-pagi wari enda, kerna kekelengen kami senina kami, Nande Tania Ginting Bapa, i ja i bas gundari pe ia bas ruang ICU denga, i ja kurang denga kesadarenna Bapa, amin enggo pe melala perkembangan-perkembangan, enda tek kami bekas pemasu-masuNdu. Tetap idudurken kal tanNdu si melias Bapa, jamah daging kulana, sempurnaken kesehatenna, bage pe bulang kami, orang tua kami bulang Mika, enda pe i bas ICU denga Tuhan, enda pe pasu-pasuNdu Tuhan. Kam si makeken kerina pemeteh man dokter guna kekelengen kami enda, gelahna bulang Mika pe banci sehat sempurna daging kulana, bage pe kekelengen kami Bapa, Bapak Romario, enda pe Tuhan enggo piga-piga wari rawat i rumah sakit, seh i bas paksa enda pe begi kami denga trombositna lenga nai, la lit metahat i bas Kam Tuhan, campur tangan Kam Bapa, sempurnaken kal kesehaten kekelengen kami enda, pasu-pasu tambar si nipakekenna, tetes impus ula tadingkenNdu Tuhan, maka mujizatNdu nyata pe man kekelengen kami enda, bage pe nande Giopani Tuhan, enda pe sangana denga irawat i rumah sakit, ibegiken kami ka Tuhan bermasalah i bas awakna, maka seh me kekelengen kami enda la banci erdalan, mekuah kal ateNdu Bapa, jamah kerina Tuhan daging kula kekelengen kami enda, Kam si nciptaken kerina organ-organ si lit i bas daging kulana Bapa, jadi tek kal kami Tuhan, ietehndu i ja si bermasalah kerina kekelengen kami enda. Tek kal kami Tuhan, Kam nggit janah ngasup ngangkatken kerina sakit penakit kekelengen kami enda, maka sempurna kesehatenna, nyata kal kuasaNdu Tuhan. Tek kal kami Bapa, adi erpengendes man baNdu, berekenNdu tetap serpang pulah e man kami. Bage pe si sangana i bas pemulihen Tuhan, emkap kekelengen kami nande Destri, bage pe anak kami Cio, bage pe orang tua kami, bibi kami, nande Wawan Sembiring, bage pe kekelengen kami Bapak Indri Sembiring. Enda pe Tuhan tetap campur tangan kami bas pemulihenna, terkhusus kakak kami, diaken kami Mamak Diki. Tuhan, jamah kerina Tuhan, sempurna kerina kesehaten kekelengen kami. Proses demi proses penakit enda pe banci berangsur kerina pulih, sebab Tuhan si campur tangan. Terkhusus kekelengen kami Bapa, nande Karina Tarigan, i ja i bas atena ioperasi bas cupingna, piga-piga paksa si enggo lewat Tuhan lit si bermasalah. Tapi meriah kal ukur kami Tuhan, i bas paksa enda pe Tuhan alu gegeh toto kami, maka turang senina kami enda pe enggo banci ilakoken operasi i bas cupingna, enda pe campur tangan Kam Bapa, gelahna kerina rencana enda pe banci idalanken, banci gelah operasi enda pe berhasil Bapa bekas campur tanNdu, maka sempurna kal kesehaten kekelengen kami nande Karina Tarigan enda, gelah malem kal atena Tuhan, gejapkenna kal keleng ateNdu e, la erleka nandangi keluarga kami enda kerinana. Bage pe la inget kami Tuhan, la erngadi-ngadi kami mindo man baNdu. Kerna kekelengen kami si enggo ndekah kal ngenanami sakit penakit, Tuhan. Anak kekelengen kami Oki, Depa, Depi. Turang senina kami, nande Ina, nande Teja, Bapa Geri, Bapa Torong, nande Torong. Kerinana Tuhan la terligan matandu natap kai si jadi man kekelengen kami enda kerinana. Tek kal kami Bapa, amin enggo ndekah pe penakit erdenden i bas daging kulana. Tek kal kami Tuhan, Kam si pegegeh ia, Kam si mbereken kesabaren man kekelengen kami enda kerinana. Maka i bas di balik penakit enda kerinana Tuhan, belinen kepe keleng atendu, kuasandu si erdahin kerina i bas kekelengen kami enda. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, jenari totoken kami ka pe kerina kerna kepanitiaan si lit i bas gereja kami, panitia janji iman, panitia pembangunan, panitia IMB, panitia Natal, panitia penyusunan sejarah GBKP Tambun enda, bage pe itotoken kami pengesahen program kami bas tahun 2023, i ja ilakoken kami pe i puncak i Hotel Rudian, Bapa. Enda kerina Tuhan, Kam si masu-masu kerina tugas pelayanan si enggo ampaiken man kami. Berekenndu pemeteh hikmat kepentaren man kami kerinana, gelah ngasup kami ndalanken tugas kepanitian dahi-dahin i bas si lit i bas perpulungenndu GBKP Runggun Tambun enda. Terkhusus janji iman kami si enggo ijanjiken kami, Bapa, pasu-pasu kami kerinana Tuhan, gelahna enda pe banci idalanken kami, banci terus kami mbuat bagin, gelahna enda pe banci mendukung pelayanan gereja Tuhan. Bage pe terkhusus kami ertoto, Bapa, ersada arih kami, kerna izin membangun i bas gereja kami GBKP Tambun enda. Ja bas paksa enda Tuhan sangana erjalan Tuhan. Kerina si terlibat Bapa, Kam si masu-masusa kerina, tuktukndu kerina pusuh peratenna, gelahna kerina lancar, gelahna lanai ndekahsa Bapa, enggo dung izin membangun kami i bas GBKP Tambun enda. Gelah malem kal ate kami sura sembah man bandu saja. Terpuji kal Kam Bapa, melala kal ate kami harus sipindo kami man bandu Tuhan. Tapi tek kal kami Bapa, maka enggo leben ietehndu kai si niperluken kami. Pasu-pasu kami tetap Tuhan. I bas kami ikut mbuat bagin i bas doa pagi kami enda pe Tuhan, ula berekenndu kendor semangat kami, tapi megegeh kami, amin dua telu kalak kami pulung, Kam hadir i tengah-tengah kami, janah igejapken kami kuasa doa luar biasa. Tek kal kami enda kerina mujizat Tuhan nyata, terkhusus i bas GBKP Tambun enda. Enda me toto sembah kami, Bapa. I bas mentasi wari enda Tuhan, tetap pasu-pasundu kami. Berekenndu gegeh man kami, semangat man kami kerina, guna ndalani wari-wari kami. Enda me toto sembah ras pengarapen kami man bandu, Tuhan. Aloken Kam toto kami, ampuni kami bas salah lepak kami. Tetap metunggung kami surgelari anak-anakndu. Aloken Kam toto kami, i bas Yesus kami reh man bandu. Janah toto kami man bandu bagi si enggo ajarindu kami kerina, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Amin. Bujur man kam si enggo mereken pelayanan i bas doa paginta. Sehat-sehat kita kerina, mejuah-juah Tuhan si masu-masu kerina pencarinta. Bujur. Amin. Amin. Bujur, selamat pagi. Beraktivitas. Kak Mak Kristi bas rumah sakit kam e, Kak?